Ndiloleni kuti modzichepetsa komanso mwansangala ndikulandireni ku programu ina ya Mtedza Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Mumakhala ndi ine, mkonzi komanso muulutsi wa programu iyi, Peter Forte. Ena amati alolalole, akanakane, coach player. Lero programu iyi ticheza ndi katswiri wa timu ya Flames, Robin Ngalande. Ngalande ambiri adamdziwa kwambiri chifukwa cha ku Atletico Madrid kumene adapita ku Ulaya, komanso wasewerapo kwambiri mdziko la South Africa. Ali ndi zaka 29 zakubadwa, akusewera mu ligi yayikulu kwambiri mdziko la Ethiopia, St George. Kodi Robin moyo wake padakali pano uli bwanji pamasewero a mpira wa miyendo? Tsogolo akumaliona kukhala lotani? Nanga akumalingalira zotani? Ndosewera amene adayamba bwino kwambiri masewero pakati pa Malawi ndi Uganda pa bwalo la Kamuzu, imene Malawi idadzigulira malo kupita ku Cameroon chaka chamawa, ndipo adavulala mu gawo loyamba. Malinga ndi Robin, akuti akuona kuti akhoza kubwereranso pa ground mwina mu nthawi yofupikirapo, malinga ndi mmene amaganizira. Robin, uli bwanji? Tili bwino. Kwezerepo mawu, kumveka low kwambiri. Ayi, umva kupweteka, uzuka kumene eti? Okay, chabwino. Ndikulandire kuchokera kuno ku Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Blantyre, kumene ukukhala malinga ndi ndondomeko ya chipatala kuti adzikuona. Poyamba, Robin Ngalande, kodi masewero a mpira wa miyendo adayamba bwanji? Masewero a mpira wa miyendo adayamba wang'ono kwambiri, pamene ndazindikira kuti masewero a mpira zinali competition. Ikatha mpira wa yankhula kwambiri, pamene ndazindikira kuti makula choncho kuteza kumana sade kuti lusolo limazimba ndithu mumtima, kuti naona kuti lusolo linali kuyambira pakati. Chabwino, inali timu yanji imene? Poyamba ndali timu ya kusukulu, kenaka nditakula pang'ono ndinapita ku ya. Dedza Young Soldiers, imene yochukwa yakudetsa. Chabwino, amakuphunzitsa ndani mpira mwene? Kwambiri ku Dedza Young Soccer anandiphunzitsa ndi anthu amene wandisamalira ndichokupaka kuti ndipite kusiku. Chabwino. Osinajawa kwambiri anandisamalira ndi anthu Young Soccer. Malemu Francis Kanyika a Civo, kuti akuone zinakhala motani kuti uchoke ku Dedza Young Soccer upite ku timu ya Civo? Unatchulapo za Austin Ajawa. Kunali Dedza Select, unasewera ndi Civo United nthawi imeneyo. Inali amakonzekera kuti ayambe league, pre-season matimu amasewera ndi matimu akuboma. Ena mzera kuti Dedza Select kuja ndinasankhidwa nawo kusewera ndi Civo, pamene Austin Ajawa ndi Civo komanso coach Alex Masanja nthawi imeneyo anandiona itana kuti ndikayese mwayi ku Civo. Ndapitako ndi zanga anasankha. Chabwino, kodi ukamakhala ngati osewera mpira wa miyendo, ukamadzitchula kuti ndiwe player, umakhala comfortable malo ati? Nambala 10, nambala 9, wakumanzere, nambala 11, nambala 7, wambali, kudzanjadzanja? Iweyo ndi wapati? Ndimakhala comfortable kwambiri ndikasewera namba 10, kumbuyo kwa namba 9, koma malo onse mwatchulawo ndimasewera kumbuyo kwa ndalipasi. And I think game sometime nasewera kumbali na ndiyamba kusangalaso kwambiri game moja, ndiye malo alionse masewera, koma kwambiri ndimakonda. Mwachidule ndiwe versatile player mu the attacking three, ukhoza kusewera malo ena aliwonse. Chabwino, udachita mphumi kupita ku Europe, ku timu ya Atletico Madrid yachisodzera kumeneko. Malipoti amati udakhalapo ndi mwayi opanga training ndi achina Radamel Falcao ndi mayina akuluakulu amene timawadziwa. Tatifotokozera zambiri za nkhani imeneyi. Ndizoona, inafika nthawi yoti amatenga ma player around 4 5, zimachitika kawiri pa zapezeka nthawi zonse sewera nawo, maitana matraining timu yakuende Falcao, David Moyao kumeneko, Aguero ali kumeneko. Mwayi umene udapezeka motani opita ku Europe ku Atletico Madrid? Mwayi umenewu unabwera nthawi imene kunali tournament ya maklabu achisodzera a dziko lonse lapansi. Ndiye nthawi imeneyo Sundowns inatenga nawo mbali. Ndiye tidapita, anapezeka kuti nali na Atletico Madrid inasankhidwa kumene. Panali matimu ambiri amene amafuna kuti tipite, ambiri kwambiri, aina Manchester City, Chelsea, komano onse amafuna ndipite ku trials, pamene Atletico Madrid inabwera Offer. Ananena kuti ndikasaini, so tinasankha kuti tinopita kukasaina kukausika. Imene zinapezeka kuti tinapezeka ku Spain. Moyo udayamba motani? Ndikuti nthawi imeneyo ndilibe wachichepere pang'ono. Nkotino ndi zaka zingati? Ndili around 17. Kachisangalalo, mantha ndi zina zotero zimene zosakanikira kwambiri, makuti zinthu mangoziona ngati kuti basi mmene zene kukhalira, osazimvetsetsa ndithu kwenikweni. Koma tinaphunzira zambiri ku Spain. Chifukwa chonso mwina zikupititsa bwino nthawi yayitali, timatha kuzisamalira bwino, timatha kumvetsetsa kuti mpira ndi wotani panopa. Ndaphunzira kwambiri, ndasangalala kwambiri, ndapeza kwambiri. Wafotokoza mfundo yayikulu kwambiri kuti unamvetsetsa mpira, udaphunzira zambiri ku Spain, ndipo umatha kuzisamalira, chifukwa chake mwina ukuoneka kuti ngalande ndi uyu mpaka nali. Ukutanthauza kuti chani pa nkhani ya kuzisamalira? Kuzisamalira, nakasi ntchito yathu imadalira thupi. Ndiye zoti chinthu chimene chimapasa ndalama, kati galimoto, kati chani, umachisamalira, umazoti chisamalire motere. Ndiye pali zambiri zimene timasamalira, zipewa kuti zikhale thanzi labwino, kuti pa ground paja zikhala zochita. Umadya tsabola? Sinditenga zakudya za tsabola, sindimamwa fodya, sindimasuta, komanso ndayesetsa kumamwa madzi ambiri yazo zolondola. Tichedwepo pa nkhani ya diet, ndiyofunikira motani? Ndimamva kuti ku Europe kunde zimavuta, sungangodzuka basi wadya wadya, ati pamakhala malamulo ko basi pa nkhani imene. Kwambiri, si zakudya zina zimakhala zosokoneza kwambiri, munthu umatha kukhala slow pa ground, ena limalemera, ndio pafuna kuti masankha zakudya samangodya zina chilichonse. And ukatsatira zimene zozo ndi pamene umapeza kuti kusewera mpira nthawi yayitali, level ya pamwamba amene amaita ni Ronaldo, ndani, ndanthu amazisamalira kwambiri. Ndiye ndimayesetsabe kuti ndizisamalira mwachonchomo, chifukwa mutati muonesetse panopa ngati national team, ndiye kuti generation yathu ya under 17 ya imene inachita qualify ku World Cup sometime back, tasababu mwina ine ndizava kachikusewera ngati national team panopa, so highest level. Ndiye sikuti ndizoti zangu zimangobwera zokha, imene munthu umazisamalira maso, commitment yake. Kodi under 17 imene inapanga qualify ku World Cup ija idakachokera ku Algeria, udali mu squad imene ija? Ali ku Algeria ndithu. Umakumbukira kuti tinali tonse kumeneko? Eh, imakumbukira. Umakumbukira kuti mtolankhani amene analipo mmodzi yekhayo ndine. Ndinayiwala kuti unali kumeneko, chifukwa ndimakumbukira kusewera ngati Jeresi Mphwake uja, Lufeyo, iweyo munaliko, malemu Dani Chitsulo, onani Nsengwa ngati goalkeeper, ndiye Limbikani Nzava ndi osewera ena amene amaoneka kuti adalipo nthawi imene ndimakumbukira. Kodi unali mu squad imene ija? Timagona ku Sheraton Hotel. Ko Sheraton Hotel ndi imodzi mwa mahotelo ino wanyingi amene ali mkati wa timu. St George ija mwini wake. Oho, chabwino. Zidavuta ndi chani ku Spain, ku Atletico Madrid? Chimene chinavuta ndali nthawi yoti ndinasaina zaka ziwiri. Ne tasaina contract, manager inakuza kuti ikupita kumapeto, anazasinda china chilichonse, system, ma director, ma coach. Ne mpira masiku anowa aliyense amabwera mbele wake, maplay ake, antchito ake, zapeza anasinda zinthu zambiri. Ndipo sine ndekha amene ndinasaina, ambiri anachokamo. Ndapeza kuti timaganiza kuti tikabwera ku South Africa ti season imodzi, then tisewerenso mwina kutulukanso pa sizinaende choncho, komabe matikoza mpaka pano. Unachoka chaka chanji ku Spain? Chaka cha 2012. 2012 wabwera ku South Africa, what happened? Na joina States, inandipasa contract ya zaka 4. Business States inasewerako ma season awiri. Ndinazapita ku Ajax Cape Town. Chaka chachitatu cha contract yamene ndinasewerako chaka chimodzi. Ajax imafuna saine, koma Bidvest inakanika kuti igwirizane nawo ndalama zimene amafuna Ajax. Inapeza kuti analipirana manaja, ndinapita ku Platinum Stars. Ndinasewerakonso chaka chimodzi. Zaka zanga 4 za Bidvest. Chabwino, ndekuti kuchokera chaka cha 2015, 16, 17, 18, 19 kufikira pano wakhala kuchita chani pamene umapita ku Ethiopia? Nditachoka ku Platinum Stars, kunazapezeka kuti passport yanga inazapezeka ndikadera pamene anachita chifika kuti South Africa, ndiye ndipite South Africa chaka chimodzi. Ndiye ndachita rectify vuto limene lolo, ndazapezeka kuti ndabwereranso South Africa kuja pamene ndinachita Baroka FC. Ndamalizana ndi Baroka FC, pameneno ndinachoka kupita ku Azerbaijan. Ku Azerbaijan wakhala ukusewera ku Kazakhstan ku timu ija ya Zira. Udakhala nthawi itali motani? Ndinakhala ku season imodzi ndi half. But season ina ndapita pakati kale, ndapita January. Then anachita no extend contract yanga ndi season ina ya 20. Tatifotokozera chimene chimachitika ndi chani moyo kupita kwa eni yake ngati kwa azungu kumakakhala tsankho limakhalapo, kapena kuti amene wabwera ngati kwa Azerbaijan ku Kazakhstan, munthu wa ku Africa wabwera mu timu, ine nzikhala panja mzungu, zimakhalapo zinthu ngati zimenezo, kapena kumakhalabe chikondi cha mmene timaonera kuno ligi ya kumudzi mukamakhala moyo? Zovuta kwambiri kuti munthu ukasewere kapena ukagwira ntchito dziko la eni yake. Basi, eni yake amadziwa kuti munthu wabwerayo akufuna akudzatenga ntchito yanga. Chikondicho chimakhalapo, koma nthawi zambiri sichikhala chenicheni. Kusekererana, kuthandizana zimakhalapo, komabe pansi pa mtima mwachita zoti apapa kado ndili pa ziona kuti zinthu ndiyire kwambiri. Ndizovuta, sizophweka kuti munthu kupita kunja umakasewera, umakatani mmene amachitira anyamata ambiri kunoko. Ndipo I think anthu azimvetsetsa kuti anthu amene akuyesetsa kunjako akuyesetsa kwambiri, akumana ndi zambiri zoti nkhondo imene akumenya Imakhala sipa ground pokha, imakhala nkhondo yambiri. And anthu akamachita bwino kunja chonchi, achina Gaba, achina Zava, achina Piriwan, achina Peter Banda, ndi anthu oti akuchita fight kwambiri pa ground. Sipa ground pokha, komanso kuseri. Kunja kumakhala zinthu zambiri. Zimene anthu ambiri sakuzidziwa. Kutseri kumakhala chani? Kumakhala zambiri kuti usewere mpira, kuti akuchite extend contract. Sizima kwambiri masiku ano sizikumatengeranso pa ground pokha. Mpira panopaona sintha kwambiri, mwinaso ukuonongeka chifukwa cha zinthu ngati zimenezo. Kumakhala tindale tina. Tindale tina, kuyankhula Mwina unyeme. Utani utani. Tizinthu zambirimbiri. Zimene lero moyo mwanga monse sinachiteko, ndimangokhulupirira luso langa. Ndiyoti ngati luso langa liku anthu akuliyamikira pamalopo, ndikhala. Ugwire ntchito. Ngati sakuliyamikira, Ukumapita, umapita kwina. Osakakamiza kukhala pamalo pamene mwina sikukuonera. Robin, recently ngati kumalawi kuno kunali osewera, I have to be very open with you, amene ndimaganiza kuti mwina adzakasewerapo maligi akulu ngati Premier League, Ligue 1 ya ku France, kani Bundesliga ku Germany, kani Spanish La Liga ku Spain, ninkawerengera ndiweyo mu generation iyi imene munabwera mu under 17 nakamanga qualify ku Algeria, imene ine ndinapita nanu kumene kuja. Ninkaganiza kuti ndiweyo chifukwa mpira wako pa ground ndi osiyana kwambiri ndi mpira umene amasewera kwambiri Amalawi lerolo kuno kosewera mpira. Mwina nditha kupanga liken pang'ono Peter Banda, umasewera mpira kwambiri wa ku Europe, susewera mpira wa Chiafrica. Zikuvuta pati to make a breakthrough? You are 29 now, chances are still there kuti upite kwa azungu. Zikuvuta pati, Robin? Kuyesetsa ndikuyesetsa, chifukwa ndithu ndikuyesetsabe mpaka panopa, koma sindingathe kunena kuti kodi zikuvuta pati kwenikweni. Komanso kuti player ngati waku Malawi kuti ukasewere ku Premiership ya ku England ya ku France, tiyeneranso kuti mwina poyambirira inyake ifeyo ranking yathu ya FIFA ikwere. Ikwere. Sizingakhale zophweka kwambiri kuti tikasewere. Mwayi wosewera utopezeka kasewera Champions League kapena Europa League ija, then mwayi ukapeza. Koma panopa tiyenera kuti mwina tiyambe kaye takonza ku national team kuti tiyesetse tikwere, then ma chances ambiri apezeka, akuna anyamata ambiri South Africa. Chabwino, uli ku Ethiopia padakali pano, mpira kuyenda bwanji? Ligi muli pati kumeneko, timu yanu ya St George? Mpira ukuyenda bwino kwambiri. Ndekhaso simakhulupirira kuti mina zingakhale zachoncho kuchokera ndimayamba magemu ambiri kusewera. Panopa tili namba 8, timu yaikulu. Tizitola magemu amene akubwerawa, mpira wabwino kwambiri. Tinasewera nawo friendly Malawi ndi Ethiopia, ambiri 90% ndiosewera mu ligi ya Ethiopia, ma local players. Local players, koma amasewera ndithu mpira. Mola anyamata anambiri oda anyamata akusewera mpira bwino, ndio ndi ligi ndithu ya mphamvu. Ukayerekezera ndi kuno kumudzi, kufanana? Zosiyana ndithu pang'ono. Ali kutsogolo kwa Malawi in terms of league? Yeah. Olo maseweredwe awo, technical ability, skill and the like. Zoti akuoneka kuti akufuna chinthu. Chili kuyera mfumu. Chabwino, ndi ligi imene ikupanga attract osewera ngati mwina aku West Africa, kaya ku North Africa? Alipo. Kuti alipo kuso kumeneko? Alipo ku Ghana, ku Togo, alipo ambiri. Nigeria, Nigeria, Mali, Ivory Coast. Aku West Africa alipo ambiri. Alipo ambiri kumeneko. Mpikisano ukumakhala wotani kumbali yayi pa ground? Ndi wambiri kwambiri, mpikisano wake ndi wambiri. Ngati captain wathu amene wa timu ya St George, nali naye ku Bidvest, striker wawo, ndoti competition ndi yambiri kwambiri, akundithandiza soti bwino. Upange settle bwino bwino. Ukumasewera malo ati? Kuyo kwa striker, number 10. Namba 10 wako uja? Number 10, eh. Ndiye uli pamenepo, ukumathandizira zigoli chani? Kwambiri, ndi zoti so okoja anazanditana masiku apita msanabwere kutoka, mandifunsa kuti kulimba bwanji, kuona bwanji. Amandizoti akusangalala ndi mmene zikuchitikira kuti zilizonalite. Chabwino. Tibwere ku nkhani ya Flames. Umayiona bwanji Malawi national football team? Ngati pali chinthu chimene ine chimandisangalatsa kwambiri, ndiye ndikuyitanidwa kubwera ku national team. Ndinazanga ambiri and ndi timu yoti, timu imene ngati tili nayo pano pai, imodzi mu chikondi, chifukwa chacho mwina zinthu zatiyendera pang'ono ma game omalizirawo, chifukwa cha chikondi komanso umodzi komanso kumasuka. Aphunzitsi athu atipatsa ufulu, amatha kumatifunsa kuti mufuna chani, chani. Chifukwa ndoti kugawana nzeru chonchija, kumasuka, komanso aliyense akuzionetsa amene ali, palibe amene akumangira. Ndiye pakali panopa timu ya Flames tinayo chisangalalo. Chabwino, tapita ku AFCON finals chaka chamawa ku Cameroon. Tikukasewera kumeneko ndi maiko odziwika bwino amene apanga qualify ngati Morocco, Tunisia, Egypt, Nigeria, Zimbabwe kumeneko, South Africa, Zambia ndi Mozambique akanika, Tanzania akanika. Akuti kuno kumwera kwa Africa, Zambia, Zimbabwe, Mozambiki adzisasapotera Malawi. Ukuganiza kuti pachitike zotani pokonzekera masewero ako Cameroon? Kwambiri tipatsidwe mwayi wokonzekera bwino, aphunzitsi athu apatsidwe support yofunikira kwambiri, kuti kukonzekeramo tidziwa kuti tili patipo. Ndipo tikapita koko, ambiri amene sakapasa, sitifuna tipitire kuti basi tingopita chifukwa tapitako, koma tikachite compete ikani kuti dziko lathu lidziwike pa mapu, anthu athe kutchula za Malawi. Mpira wathu umene kuyendera pakali pano ndi maiko amene tikuwatchulawa, ukuonako nkhani yabwino ku Cameroon? Mpira unasintha masiku ano, mpira unasintha. Kumatheka timu yaying'ono kuchinya Germany, yaluza zolozoli. North Macedonia. Timu yaying'ono. 2-1, aliyense ali momo na Kai Havertz ali mmenemo, Gnabry anali mmenemo, aina Kimmich anali mmenemo. Timu yonse inali choncho. 2-1. Mpira unasintha masiku ano. Aza masewero amulosera naipatsa North Macedonia ma odds 21, inayo kuipatsa 1 kaya 07, 1 10, kuti iyi ndi amphamvu kwambiri, ayikutumula. Ndi mpira unasintha. Mpira unasintha kwambiri, ndipo ndikhulupirira kuti amene akakhalenso ndi group ya ifeyo okhaso akaziwa kuti tisewera ndi Malawi, akakonzekera, akakhala sakatisaderera. Ndiye nafenso tikuyenera kuti tigwiritse ntchito mwayi kumenewo. Ambiri zambiri zikachika bwino utakuona nacho. Tisanabwere ku injury yako, ku Flames alipo osewera amene awiri kaya ndi atatu akumakuzunguza mutu kuti, "Ah, ine Robin Ngalande luso ndili nalo, komanso kamuna uyu akubwera bwino kwambiri"? Alipo. Ina half ya timu yonse, koma sangoti. Ku Flames kuno, mwina ndinene ngati kumalawi kuno. Ehe, ku Malawi. Osewera amene ine ndimapasa ulemu kwambiri, amandisangalatsa pakali panopa. Osati feri ndi nzako, tikukamba za ntchito ya pa ground. Amene ndi, koma nditchulako mmodzi oti anasiya. Robert Nyambi. Toti ndaphunzira zambiri mwa iye. Chabwino. Pali zako. The guy inspires me a lot. Ni madala kodi munthu kuja? He's very great, he's disciplined. Ndiye pabwera mwanayo. Kuti mwana uja kukakhala kumusi kumtsinje wa Shireko kunsanje, ati ndiwe jabu manenge, ndiye kuti sikuti akukunyoza koma akukuyamikira. Kwambiri. Mwanagalu, ndiye kuti iweyo ni mape mwana uja ndi akatundu. Ndikumbukira ndimangomva ndili kunje ni Peter Banda, Peter Banda. Uli kunja kumamba zokuti achinapita foto yakulemba za iye. Peter Banda. Akulengeza mapulogalamu za iye. Lotani mwana amene, koma ndikatundu zimene anachita ku South Sudan. Kodi adachita zotani? Tikumva kumeneko kuti akuti Peter Labanda kumatentha, koma aluya adamumva kuwawa. Ndi mwana wabwino, komabe tingosamala kumupopa kwake angamukulira. Musamalire. Tifotokoze za iye mosamupopa, koma chimene iye ali akuti. Player wabwino. Iwe ungatifotokoze zotani? Player wabwino kwambiri. Of course, anthu amanena kuti, "Ah, Peter Banda, tikuona version yako ya Robin. Banda." Oh, zijananena. Zijananena zija. Ikuti Robin, Of course, ineyo it's a susewera privilege. mpira wa Chiafrika, It's a umasewera privilege, mpira yes. wazungu, mpira ogwiritsa ntchito kwambiri bongo, umapanga defy thupi lako mmene lachepera stamina, koma ukakhala kuti possession ndi iweyo, hayi, anthu amenyana mitu mmenemo, agwa pansi ndi njomba, amakamphepo momwe makampira mmenemo. Umakampira, eh. Is this also what you're saying in Peter Banda? Zikuoneka mwa Peter Banda, ndipo chinthu chodabwitsa kuti munthu wamkulu akumusilira wang'ono, koma ndimene zilili. The boy is very brilliant. He's very good and Two trickery on the ball. Timusamalire, tisamupope kwambiri for anthu akuphulika, zimakhala chipalono kalipopa kwambiri chimaphulika. Chabwino. Now tsogolo la Flames lili m'manja mwa ana amene Peter Banda, Charles Petro, ana amene wawaga ofuna tasamalire chinthu bwino, asuka mkulu. Mamaliza nyamata amene mufuna kuwatchula. Achula atatu. Kunja kwa dziko lino, ukhala ngati ndiwe sapota wa Cristiano Ronaldo. Amene achenda anthu oti ali samama ndiye. Timafuna utitchulire pakamwa pako, who is your favorite player mu Europe? Ku Europe, Messi. Chifukwa chani? I think he's humble and he's very brilliant. Humility chonse ikhale apo, koma pa ground ukumutchula Lionel Messi choti Ndikatswiri. umaganiza kuti ndi wodziwa kuposa ena. Ndikatswiri. Ali ndi luso lobadwa nalo pamene ena amakhala akufika kulimbikira kwambiri. Kukakamiza. Messi ndi wobadwa ndi mpira. Football Association of Malawi imene ikuyendetsera zinthu, ndi wokhutira bwino? Ndinokhutira kwambiri, zinthu zambiri zasintha. Pano mahotela amene tikukhala abwino, madyedwe abwino, even ndalama zikuoneka kuti zinasintha kusiyana ndi imene timayamba kalekale. Ndi Kodi inu mene munkabwera ku Flames koyamba, zaka zingati zapitazo, dipo linali lili bwanji? Si chairman ndichoti munthawi yakati mukulandira 3000 chakuti? I think inali Pano ndili pa 500,000. Zinali chocho ndithu, ndalama zake zinali zoti kasimangokusangala kuti abwera ku national team. Panopa kubwera ku national team komanso Ukumauponya mwendo umadziwa kuti pali 500,000 paja. Kuzoti Kudavulala mautali paja, kuvulala chinachitika chani? Ndekha ndinangomva sound ngati ng'amba kuti, then magazi wanga ngala nang'amba kuti, ndayang'ana sanapite kuti ndikabwino, then ndazo zoti ngati mwambazi. Ndavulala. Koma mpira ndisausiye, ndimpasire stand ile ndipite pasire fati akautenga mene Akati udapereka mpira uja utavulala? Utavulala kale. Mene ndimapita kumpira ka keso sakalitse ndiye. Sorry. Yeah. Good. Mmenemo ni mmene unavulalira? Ndekha ndifuna ndipite kumpira, ndangomva ngati ndagulitsa mitsero, ndipo apa ndimaona ngati yang'ambika ndi buti, koma ndinazayang'ana ndisanapite kumpira, naona kuti buti ndikabwino. Then ndazoona kuti ndikati mwa phasi mene ndipita kuti, then ndati, "Ah, ndisausiye mpira, ndipasire wanga, ine ndizipita pasi kumpira." Mmene wayendera ku Europe kubwera, unapita kwachisodzera, umakondwera mwina ndi zachibwana, kaya ugula zovala zodula, kaya ndi kuwangusangalala kudya mane, kufikira panopo wayenda matimu osiyanasiyana, tinene kuti wakupindula motani mpira in terms of investment? Kuna akukobe ndikhoza kuloza up 29. Mpira muli phindu. Oh, Kusewera ndithu kuti usewerere level yabwino. Wati bwa? Mumpira muli phindu, ndichifukwa ambiri amafuna kusewera mpira, ndichifukwa kuli competition ya Oh. maplayer, makochi, anthu akufuna kukhala osewera mpira chifukwa cha Amazon. Ndipo ndikuthokoza Mulungu kuti anandipatsa msonkhano imenenso ndikusewera ndikundithandizaso kubalira. Yakuthandiza mota? Yandithandiza kwambiri, zoti zina ndikuza ndipakupadera. Ehe, pogona palipo, nyumba munamanga kuti? Mwamanga nyumba kuDedza, kukhala makolo kapena arendi? Makolo ali ndi yawo. Inenso yanga. Oh, that's very good. Phindu lilimo. Lilimo alambiri, chifukwa ndicho ndawaleza mafuta. Chabwino, maloto ako ndi otani kupita pamene tafika kumapeto kwa program? Umalota chani in terms of your career before you retire? Chifukwa uli ndi at least 3, ngoti 5 or 4 or 5 more years uli pa peak. Ukufuna Mulungu ngati atakuthandiza, atakutsogolera, kupanga chief chani pamenepo? Sindingapempha zambiri, ndingopempha ndidalitse nditize mene zikuchitikiramo, thokoza zambiri zikuoneka. Chabwino. Kungopitiriza kuti choncho zikazikhalira, komano kwambiri ndifuna ndikhazikitse bwinobwino, zithandiza zanga anyamata anzanga achisonzera kuti nawo sapeze mwayi. Ngati ka academy kapena agent, player manager, player? Kungowathandiza ngati mwina yansoka yomweyo, kuwathandiza chikupita apezera zinthu zinapo ziwiri zitatu zoti nawo sapeze mwayi. Apeze Sapato, mipira. Mipira, zinthu za training. Ehe, chabwino. Nawo apeze mwayi oti atha kutsekuka atha makomo azatsekukira. Chabwino, apanso ndi pa mtsiriziro pa program imeneyi ya Mtedza Mtedza Times Sport, koma chifukwa choti muli Robin England program ino, sitingatseke opanda nono nthawi yomvetsetsa, nthawi ya manong'ono, nthawi ya manong'ono, nthawi yomvetsetsa. Firewood, firewood, firewood asankhidwa pa udindo waukulu kwambiri pa chisankho china mdziko muno kumpira. Firewood asankhidwa kukhala mdindo waukulu kwambiri mdziko muno kumpira nthawi ina iliyonse. Amakamba izi alipo mtolankhani mmodzi m'Malawi muno, coach player Peter Forte, alolalole akanakane wa Times Group. Amajambula programu ndi Lazarus Nebi, ndipo mulendo wanga lero ndi Robin Ngalande.